maete ekere nachite ekenyoro ekere kwa korega asisiko emyaka emenge nkera nabone kenyoro ngansa bona abantu konyo banalire bargo chopsiane no boli onde bwensi ese county ya Kisii neba na noli okwabusa neba ne director neba no muskari enforcement kera baro twari michanda bargo chopsiane abane babwata marwaire abane babende to konyo bona abantu aba ekere na ende kenyoro kiane kyanyankongo abande baganza kumbwate naho tubate mechando skuru cheito tubate mechando cha mangana gitari nganza uno gutare binyoro kena anza gutare binyoro matekerore omanene bwa serikali turiko nyari bagaringa byo gutare binyoro karamna emechando njare ngororo kiagera amangana mono chipara nchire che governor che county ne chipara nchire chiwenda ko koruna bagambi bande wa parliament kanyane mechande yarenga oromano ese amangane chipara nkarigire chiskuru mechande menge abana baichoire madekara bagotana bona abana kero none chibogotana mwana tasukutigaranka abana bagocha banga chiskuru kanyara muna none asibagwe konyera taisaini anye karororo ara chafu mache tayo wono nkarana emechando ne mengere se binyoro byitu no nkarigire lya mangana yo totebe no namangane biashara kanyora muna abantu baito abangna baito bado abagwato bokongwa bonene ono rendo mate bona abande baganza kumboli na yekere kwarenge gari ngoja twari ngwa totegerera mwa kwana twarra twakonyara ukonya gite nakiura nyara utokonya ono nkarengere na ebwenderete ndiyo bugambi bwa Kitutu Church South basically enche anta tokotana igendo nkurigire bugambi yobo na maendeleo nanda maendeleo tayara agendere anye para nchiyo chingia anye mache tayo anye stima tayo umate binte tukunya kukwana izi ni sarakazi lakini wa magendero yensende yonse etakete parengia umanyete mnabono narukuru rero narukuru Nairobi nare pare koigorwa dual carriageway koigorwa Nairobi egocha gocha Nakuru ekere pare egocha koera egocha gochenju mabwe county chichons iwabi ndong kia ndimono nkalenga likolio bugambi wa Kitutu Church South na amangana magendero na alinsake yes na alinsake okay.